Poila wo joto no khlumo, aini sning rimung skang poila wo sa hari nai, ang khe South Hailakandi Assam Bru Hills Region YBA President. Hing khe taoh wo chung tini yo ro phai tongmo khe zaga khe Guwahati Kamakhya train station ha. Khe boro wo chung phaimo khe manmo wo phai mi hing khe Bru jati ni baoh wo khe ye chung pho bo Mahakumbh Mela hingmo wo thanng ye, aro wo chini Bru ni baoh panda wo khe ye Isor no saingsa naima bai ba joto suh chini Bru ni joto suh je kosto konung kong tongmo ma rao Isor no pho chung thanng ye sai ni hing ye phailai tong ou. Hing khe bo ni loge wo no chung Kalyan Ashram loge rao bai khe ye phailai ye chung kaham khe no taoh wo jora le phai ou, khe buskang wo chung aro wo thanng souh ye Isor no chung chini Bru jati ni baoh panda wo khe ye chini Assam tongnai, Tripura tongnai, Mizoram wo tongnai Bru jati ni baoh panda wo khe chung Isor no chung dorosona khe ni hing ye phailai tong ou. Are ong bai ye joto chini bo video no naisao ye tongnai ba nuhsao ye tongnai rao chini sahka wo pho chung no thanng ye kaham khe Isor no chini jati ni baoh wo saingsa khruhmai thung hing ye no pho no joto prathona khe khruh di hing ye joto no pal saimo video se ong ha bo khe. Khakchang ha joto no.